Ha'u hanoin se governu tenta avansa prosesu hirak ne'e, nia tenke ser iha formasaun. Tenke ser iha formasaun ne'e, formasaun ne'e importante. Tanba ita haree katak ita-nia, ita rasik, ita rekursu administrasaun, ema dehan ita sei falla iha instituisaun. Kapasidade instituisaun ne'e sei frakeza hela. Entaun presiza formasaun ne'ebé di'ak liu, atu ema hatene oinsá iha podér lokál ne'e sira bele dezeñu sira-nia planu ne'ebé di'ak, sira bele asegura implementasaun, bele interpreta planu sira-ne'e ba iha implementasaun, asegura nia prosesu ne'e la'o tuir prosedimentu, la'o tuir SOP, la'o tuir lei, no tenke asegura katak iha sistema monitorizasaun no avaliasaun ne'ebé di'ak, ne'e para ita bele sukat katak programa sira ne'ebé sira lori, wainhira sira ezekuta ne'e bele prenxe duni ka bele responde duni ba nesesidade sira iha povu nia moris. Entaun, ha'u hanoin katak mekanizmu hirak sira-ne'e presiza la'o ho di'ak. Tanba wainhira ita koko atu lori podér lokál, ka ita tenta atu fahe podér husi nasionál ba munisípiu, signifika ita fó podér para oinsá sira bele jere. Oinsá sira bele jere. Tuir, hotu-hotu ita sei bazeia ba planu dezenvolvimentu ne'ebé ita iha. Maibé oinsá sira bele interpreta tuir nesesidade kada munisípiu nian, ne'e diferente. Diferente. Entaun formasaun hirak ne'e tenke ser responde ba nesesidade husi kada munisípiu. Para bele responde, maibé se liga ba sistema formál, hanesan orsamentu, ka liga ba planu, buat hirak ne'e, tenke ser kapasidade mós atu, sira tenke ser bele absorve duni ho ida-ne'e para oinsá, bainhira ema sira ne'ebé labele mai butuk liu iha Dili, tanba dala barak ema sira, tanba ita mós hakarak fahe teaser ema dehan urbanisasi, ya. Labele butuk liu mai Dili, maibé matenek sira husi munisípiu-munisípiu ne'e mós tenke ser ida-idak fila para oinsá bele dezenvolve nia rai tuir nesesidade ne'ebé povu ne'ebá enfrenta. Atu dehan mós katak mekanizmu sira-ne'e presiza iha kapasidade, ka atu eleva sira-nia kapasidade ne'e importante loos. Para oinsá ita bele espande ne'e ho instituisaun, ho maneja ka ho kualidade instituisaun ida ne'ebé forte. Atu dehan katak wainhira sira bá prosesu konsultasaun ne'e tenke ser la'o. Prosesu konsultasaun ne'e hanesan ohin adjuntu mós dehan labele sente hanesan liurai, maibé prosesu konsultasaun besik ba povu ne'e tenke ser la'o. Tanba se iha bakan sei iha hanesan ohin dehan, sei iha parlamentu, sei iha deputadu sira husi Asembleia Jerál. Ida-ne'e tenke ser funsiona. Tenke ser funsiona ho di'ak duni. Se ema hakarak, se funsiona ho di'ak para bele rona, tanba ita hakarak dehan lian ne'e mai husi kraik mak mai leten. Entaun partisipasaun sira-ne'e tenke ser la'o duni. Aleinde ne'e, presiza mós iha konsultasaun ka, tenke ser iha ona be, ema dehan konsultasaun ba povu ka, pelumenus hanesan fahe informasaun kona-ba podér lokál ne'e oinsá. Se lae ema uitoan de'it mak hatene, maibé povu maioria la hatene kona-ba saida mak podér lokál, saida mak sira, se suang, wainhira ne'e ida implementa, sira-nia papél saida, saida mak sira bele foti ba. Sira-nia obrigasaun hanesan komunidade, hanesan sidadaun ne'e saida, sira tenke ser hatene. Para sira bele uza oportunidade ne'ebé sira iha. Para bele uza. Se lae dala ruma, ita halo birokrasia ne'e mak aumenta naruk. Ezemplu, halo projetu ida iha munisípiu. Ó tenke ser bá lisensa tiha munisípiu. Ó mai fali nasionál. Tanba ita lakohi birokrasi mak aumenta naruk, maibé to'o ikus nia benefísiu uitoan. Tanba realidade agora ita sentraliza, mas ita-nia birokrasia naruk demais. Birokrasia agora ne'e ita tenta atu trata buat ida ne'e lori tempu. Se agora podér ne'e bá, signifika bá tiha, se mai tiha nasionál, nasionál bá fali, duplika. Agora ita atu hadi'a buat sira-ne'e oinsá. Ida-ne'e mak presiza mós, presiza iha mekanizmu di'ak para oinsá bele transfer katak podér lokál, saida mak sira bele halo, saida mak tenke ser fahe distinge entre husi munisípiu ba postu, inklui mós ba suku no aldeia, suku no aldeia. Ida-ne'e tenke ser klaru. Para labele iha sira dala barak dupla funsionamentu, tenke ser klaru. Tanba ita haktuur buat ne'e, ita hakarak katak buat ne'e la'o duni, hakarak hanesan ohin dehan lori governasaun besik ba povu ka. Ne'e entaun buat hotu tenke ser la'o. Sira tenke ser iha mós, ezemplu iha ona lei, maibé tenke ser iha lei komplementár sira. Lei sira ne'ebé bele jere liután para oinsá sira la'o karik, la'o tuir matadalan ne'ebé iha. No tenke ser distinge ida ne'ebé mak sira-nia podér, no ida ne'ebé mak la'ós.